أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Лераме бусалба нах, вайна иштта беана сийлахь хила болу мархий бутт бу. ТӀаккха дехар ду массаьрга а аьрна ца бохуьйтуш, огӀун чохь Ӏамал-Ӏибадат деш, Дела хьехош, ламазаш деш, хӀара пайденца дӀабахийта. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي عبد الرحمن дийцина. بني الإسلام، قال رسول الله, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда цунна. بني الإسلام على خمس, бусалба дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду. شهادة, ахь тешалла дар ду, أن لا إله إلا الله, кхин Дела ца хиларна, и АллахӀ воцург, وأن محمدا, баккъалла Мухьаммад رسول الله, Делан Элча хиларна, وإقام الصلاة, дийнан буьйсанна долу фарз ламаз дар ду, وإيتاء الزكاة, закат далар ду, وحج البيت, хьаьжцӀа вахар ду, وصوم رمضان, марха кхабар ду. Сийлахь хила долу Къуръан чохь Дала боху: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина нах, шуна Дала марханаш кхабар тӀедиллина, шул хьалха хилла долу умматашна тӀедилларх терра, тӀаккха шу Делах кхера кхера. Юха боху Дала Къуръан, сийлахь хила долу Къуръан чохь: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Баккъалла и мархий бутт бу шуна Дала баийтина. Оцу мархий баттана чохь Дала Къуръан доссийна, нахана цунах нийсо хила. عن أبي هريرة дийцина, عن أبي هريرة дуьйцу, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, цо элира: قال رسول الله, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда цунна: الصلوات الخمس, фарз ламаз, والجمعة إلى الجمعة, пӀераскан дийнера вукху пӀераскан де кхаччалц, ورمضان إلى رمضان, мархий баттера вукху мархий батте кхаччалц, مكفرات, гечдеш ду, لما بينهن, царна юкъахь цо латийна хилла долу къинош гечдеш хуьлу цунна, إذا اجتنب الكبائر, даккхий къинош цо ца латийнехь. قال رسول الله, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда цунна: من صام رمضان, мархий бутт кхаьбнарг, إيمانا, ийман чохь волуш, واحتسابا, Делера ял хиларе сатуьйсуш волуш, غفر له, гечдеш хуьлу цунна, ما تقدم من ذنبه, хьалха цуьнан дӀадахана долу къиношна. ТӀаккха юха боху Делан Элчано: قال رسول الله, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда цунна: إذا جاء رمضان, мархий бутт тӀебеанчу хенахь, فتحت أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш дӀайоьллу, وغلقت أبواب النار, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀу, وصفدت الشياطين, шайтӀанаш дӀадоьхку. وهو, иза баккъалла, иза мархий бутт бу вайна Дала баийтина шена чохь Лайлатул-Къадр буьйса йолуш. Сийлахь хила долу Къуръан чохь боху Дала: ليلة القدر خير من ألف شهر. И Лайлатул-Къадр буьйса 1000 баттал тоьлуш ю и буьйса. رواه ابن ماجه дуьйцу, عن أنس رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, цо олу: دخل رمضان, мархий бутт тӀебеа. فقال رسول الله, Делан Элчано элира, صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда цунна: إن هذا الشهر, баккъалла и мархий бутт, قد حضركم, шуна тӀебеана. وفيه, оцу мархий баттана чохь, ليلة, цхьа буьйса ю, خير من ألف شهر, 1000 баттал тоьлуш ю и буьйса. من حرمها, ша оцу диканах ваьлларг, فقد حرم الخير كله, оцу массо а диканах ваьлла и. ولا يحرم خيرها, оцу диканах вер вац хьуна, إلا محروم, шена оцу диканах кхача цхьа а дакъа доцуш виснарг бен. قال رسول الله, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда цунна: من قام ليلة القدر, буьйса дӀахӀоттийнарг, إيمانا, ийман чохь волуш, واحتسابا, Делера ял хиларе сатуьйсуш волуш, غفر له, гечдеш хуьлу цунна, ما تقدم من ذنبه, хьалха цо летийна хилла долу къиношна. والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.